Beth ydy gorsedd y beirdd? Cwestiwn dwi'n siŵr sydd ar feddwl sawl un ohonoch chi. Wel, mi ydw i wedi cael sgwrs gyda aelod o'r orsedd Aneirin Karadog I ddod I wybod mwy. Rhywbeth unigryw a ddath o ddychymyg un dyn sef Iolo Morganwg. Morganwg gydag un en yn wahanol i'r sir, ond o'r sir honno oedd e'n dod, a nath e sefydlu gorsedd y beirdd yn Llundain, yn Bryn Briallu Primrose Hill ym 1792. Ni'n gweld cerig mawrion dyddi yma, a cherig plastig gael mynd yn nhw o faes I faes, ond os newch chi sylwi lle mae'r Eisteddfod wedi bod yn hanesyddol yng Nghymru, mae yna gerddi gorsedd. Weledi gethau oedd bydde'n sefydliad, bydde'n gofalu am y pethau, am ddiwylliant Cymru ac am yr iaith hefyd. A dyna oedd yn reiddiol. A wedyn, yn 1819, nath Iolo Morganwg gael yr bren wef o un o'r orsedd gyda'r Eisteddfod. Felly oedd yna Eisteddfodau taleithiol ar y pryd, cyn i'r Eisteddfod gen ddechrau. A felly, yng Nghaerfyrddin yn 1819, aeth e I hotel yr Ivy Bush y Llwyniorwg, a datgan fyna drwy wneud cilch o gerig bach fel pebbles fwy neu lai a cynnal gorsedd gan ddweud mae'r Eisteddfod a'r orsedd nawr yn un a ddod na'n master stroke gan fod hynny wedi cymreigio'r Eisteddfod achos oedd perig bydde'r Eisteddfod yn mynd yn wyl Saesnigedd ond mae'r ffaith bod I ynghlwm wrth yr orsedd wedi golygu yn y pen draw bod ni wedi cael rhywbeth fel yr rheoliaeth sy'n golygu bod yr Eisteddfod yn uniaeth Gymraeg ar hyd yr wythnos ac yn gwneud yr wythnos hon yn wythnos bryn iawn ym mywyd y Gymraeg lle mae'n gallu anadlu. Ydych chi'n deud am Iolo Morganwg yma na, y ddiweledigaeth o wedi dod ychydig o ei feddwl dychymyg gwellgo fo, mae hanes fod yn gaeth I gyffuria, felly di hynny di effeithio ar yr orsedd, ydych chi'n meddwl? Wel, mae yn honi bod y traddodiadau sy'n rhan o'r orsedd yn mynd nôl i'n cyndeidiau Celtaidd dros fil a hanner o flynyddoedd yn ôl. Ond falle bod e wedi gweld hyn oll I gyd mewn rhyw freuddwyd laudinwm. Laudinwm oedd y cyffur oedd e'n I gymryd, oedd e'n rhyw fath o opiet cryf ar y pryd, ac felly oedd e'n hoff o gymryd hwn, a diota hefyd gyda fe tebyg I bobl fel James ac Evan James gwenodd yn hanthem ni yn y llan ofar yn Pont y Prydd. Ond oedd e'n arfer yn yr oes gan nifer o bobl I gymryd e hefyd. A hefyd oedd e'n hoff iawn o wneud y llenyddiaeth, felly nath e ffugio nifer o gerddi Dafydd Ap Gwilym a dweud, dwi wedi darganfod cerdd newydd sbon gan Dafydd Ap Gwilym a Iolo Morganwg oedd wedi wneud hi lan. Ond oedd e'n goffo bod yn eitha clyfar I gopio steil Dafydd Ap Gwilym, ffindo dog papur oedd yn addas I edrych fel sef wedi cael ei yn dod o'r oes ac yn y blaen. A felly oedd dyfodd ychymig direidus, ond fi'n credu yn ogystal â hynny mae ni fod yn ddiolchgar am esgor ar y traddodiad o'r orsedd sy'n gyda ni heddi. Oes yn bendant. O ran y cleddyf sydd yn cael ei gario bob tro gyda'r orsedd, be di symboliaeth y cleddyf a pam mae o'n cael rhan yn yr orsedd? Mae'r cleddyf yn rhan o gleddyfau'r orsedd, mae yna ddau hanner cleddyf, un sydd yn gleddyf a cleddyf yn Llydaw, a mae'r hanner arall gyda ni yng Nghymru, a pam mae gorsedd Cymru a Llydaw yn cwrdd, mae'r ddau hanner cleddyf yn dod at ei gilydd, ond mae'r cleddyf mawr wrth gwrs yn rhan o'n gorsedd ni ac yng Ngorsedd Llydaw a gorsedd Cernyw hefyd. Mae yn symbol o heddwch, byddwch chi'n dychmygu bod cleddyf ddim yn symbol o heddwch, ond y ffaith amdani yw bod y cleddyf yma byth yn cael ei dynnu allan o'i wain. Mae'n aros yn I wain ac felly dyw e ddim yn gleddyf ar gyfer datgan trais nag I ladd. Mae'n gleddyf er mwyn datgan heddwch a dyna'i holl bwynt. Mae yna luniau gwych nes I ffindio flynyddau nôl a o'r orsedd ar ddiwedd y bedwaredd ganrif ar bymtheg. Lle oedd dim ond gyda nhw rhyw fath o sash hiw ffash o beth os ydych chi'n gyfarwydd o beth yw hynny. Felly rhyw riban ar draws eich siwt. Nawr mae yna gobanau cyfan. Mae hwnna'n beth ddath mewn yn yr 19fed ganrif neu ddiwedd yr 4th ganrif ar 15 ond hefyd dawns y blodau dwi'n meddwl mae cynnan yr archdderwydd o Bwlleli oedd yn archdderwydd ddwyweth yn wahanol I nifer o archdderwyddon eraill ddath a dawns y blodau mewn i'r peth felly mae lot o'r hyn oedd cynnan yn ei wisgo fel archdderwydd yn debyg iawn i'r hyn ap Dafydd a gybydd mae'r eryd hopwyd yn ei wisgo y ddwy froneg fel y bling mawr dyn ni'n gwisgo rownd yn chest y breastplate mawr, yr goron air y wisg o air mae lot o'r pethau yna di aros ar un peth
peth, ond hefyd mae pob archdderwydd yn cael dewis I steil, sgidiau I hunan ac yn y blaen. Dwi'n cofio rhai yn sôn am fynd I chwilio am leder eidalaidd ar gyfer I bwts a rhywbethau posh fel yna. Ond rhywbeth difyr sydd wedi digwydd weles I yngwyl y cyhoeddi yn Aberdâr eleni, oedd fod na ddau fachgen yn rhan o ddawns y blodau. Hen bryd, dwi'n meddwl agor y peth lan, peidio stereoteipio y peth I fod just ar gyfer merched, ynde? A peidio stereoteipio swydd yr archdderwydd just ar gyfer dynion yma. Mae angen I ni ddangos bod pawb yn gallu cyflawni'r peth. Diolch yn fawr iawn I chi. Diolch yn fawr I chi.